political journey amakaknina asoiba khara lay haidana mana concept tokjabadu phaujabadu sumthongna bahona badagi unexpectedly tholokpa oiragasu hausisu kanamak hona de habadina te hona ribani tumbasu kesu yaramoi zabam thokpam su khangamoi adu hona bayaba makaisu hona ramgani but paumi ama oina as a public of Manipur people of Manipur ama oina khoina phaujaba matamdadi if there is a good leader afaba luchingba ma leramagade he or she is to work to create more better leader afaba luchingba chi chama chama puthokna ba khona biramgadra ina khade the honorable CM na haibada akoina thamoi sida kari kari sometimes khara kari haini positive oina khanjaba sulei asoiba maya mama maya matang sum lakpadagi sigi phibam su oirakpani haibasi su tangkak amada chumme na khale what I feel that is right how masagi akhoigi mamang thakta laigiba political leaders sina most of the time they are preparing for their next election in spite of preparing for next generation akhoina hairidi MLA amana mamang thakta gi oirakpa singsina mathangi lakadaba election dugi adugi damakta makhoina sem sadana da leibadona tawe tungda lakadaba mirol singsigi afaba legacy ma aina MLA oringada kaugdana lehok gadaba afaba history ama sagalamnaba khalamdaba adugumba asoiba mayam sing adu mathang lerakpadagi asoiba accumulated achoba chingdum chingjaw magumna asoiba se leksalakpa madu mayam du pasalakpa matam dadi sumthoke na khanba matamda khajiktang sigumba se leibraina khali ado honorable chief minister na tha manga natraga taruki manung sida sigumba makalgi a big major breakthrough achoba makak porpangamgani kaidana public domain da ka thamakpase he might have some of his belief magi tasengna thajaba haitare soidana leramgani na khali leibasida khoina phaujaba khitang confuse oiba kharadi lei normal CIC karam babu normal C oidorino haibadi khulai paiba chingi koki gi khulai paiba singa sina tampak sida khogi leiriba chingya chingkhong chingya ching sida nomai kapsilaktana irang he hingsa tholiba kholiba sigumba khara khaksi nemda laga akoina normal si la ena haidoribra hospital school lohong khongdongba sora deva karma sigumba normal haitare miyoba khogi punsigi khongsat thana ba yadraba khara singsi masi activity se resume tawre haraga akoina masi normal la e haidana khange doribra akoi economic independence se it is under threat now akoi gi sel thungi phibam si adokki matik collapse oire haibamakti hainingde adugo karaidano stagnant oidana mafam mamada de khoi se lepaga leire haidana akoi di filter web aduna sigumba punamak every aspect of kang khong sairaba akoi gi lamdam se masi amuktang santi gi mahuksa gi punsi gi phibam duda porakpa ngamgani tha manga taruk sigi manungda possibility that is a high chance in hairibase masi othokpasu oisunu masi tasengnamak oiragadi Manipur miyamna aduki matik apenba haibadu oigani haibase ahanbagi round sida thamjage yangi posam la e koigi kanogi immigrant gi mapalom gi khut yauba adagi se masan than khibda poppy plantation muthatpa adagi reserve forest kan hotna ba immigrant mayam si masu laire huji kanglup ani gi between conflict between two community have si masum lai adu pikraba marom da haira gadi community ani si gi marak se da koina sangaba thatara trok phara ba lan si huji pawa koi ta seng haira gadi center na lefan ba ngam da basi kari gin ha basim cho bo hangam oiri matang sai da koi ta seng haira kan da lan se khara nem e na haura kan da koi numai kapsilakpa adu obviously cookie na dum masana taraga dum leire adagi samani attack chathrak pai thabak sim de koina dum yam toina dum uri haiba tare swai matang sida koigi center ga sober role su chief minister na panbiring si statement thambada center na kayam kana oja swai matang se hotnaram ga dawga mange swai matang si ba koina kamaina concrete oiba plan di akoina ngasi phawdi uba phangti kamain thambini oja Surbala Prithibisi now being a small globe small village communication si aduki matik chakhulak padagi prithibhi se apik pa khunga ngamaga samana rabane the world is rapidly changing
prithvi se aduki matik ahong basi yam thuna lay ahong ma maikai da chatle prithvi ge ahong ma maikai sida akhoi su aphaba maikai da honga gade amuk hena phani ba let it be center, let it be in the state. Raja Sarkar de so oisino, Kendra Sarkar de so oisino ba. Akoi we need some good politician. Yes. Akoi apabalu chingba rajniti to ba misa kharat darkar le to rectify or to correct asai asoi ba arang ba mayam sing se sum thokpi na ba apaba mi kharasu darkar le. On this, at the same time we need good law. Apaba ain kharasu khoi darkar le ba kari gidamak phattaba mi ru semtok na ba gidamak. A good law also require, a good people also require. At the same time, what I want to share my opinion, aina phongdok ning bu wafam di. Yes, aina mafam mayam bata haizaba remind tawzabam le. My names come from my ancestor. Aigi mingse aigi pa ipu sing du leram drati leram moy. Who are our great potential people? Akhoi ki damakta great potential people se kana noina khoi amtang re-look to ba han yeng ba way back to our beginning yeng no matam da kana no khongzom lan kari gi damakta nang khoi na ngase ning sangi bano 13 August athoba singi nomita akhoina lai khidraba mathong na phaba akhoina sak khang hogdraba aduguma mayam singdugi mafam da hai lai katana makhoi gi mafam da ikai kumna bu dibsi kari gi noide moina thongna phana akhoi gi irei bak se iramdam se mashigi ning tambasi mang dana ba khona bada they have lost their life. They are our great potential people. Hai riba misak sing dunane ba center de leriba mana kana amatana akhoi gi punsi sigi damakta they never take care for us once. Akhoi gi ipai pu sing duna lan thengna ba matam de they fought against the mighty power British. Matam dagi might oraba sakti leriba prithvi da nimita de hainariba British Samraj ki mayokta lanthengning ba ngamgiba aikoi gi ipa ipu sing digi thongna do the same courage if our political leaders hojik leiriba political leaders sing sina madugi courage sing du leiraba yes it is possible to bring peace maybe not in 6 months also in short duration of time so idana porpangam ganen khalleba adubu democracy dadi federal structure amakhak leibanina ngasagi state chief minister is to do everything on the advice of the union cabinet union prime minister gi makhada constitution na piramba makak leibanina matai gi matang duda akoina darkar leri sa ening sa haijagi ba aphaba mi phataba ain semtok na ba aphaba ain phataba mi semtok na ba darkar le aina thamjari base masdeista manipur da leri ba miyam punamak sing se they are my own people have say makogi thamoi da seng na feel tawraba madugi honestly aduga sincerely akhoi se taseng na magi maribak mazati gi misak amma makhakni ai imung da taba awana ga chap ani ko haidana feel tawragadi tha taruk su sang da bayai tha ahum su sang da bayai yam thuna su porapang namki bayai but surbala yam lubam lei hoji maitei ga kuki ga khatnari base kapna riba nusinadriba changnaba yadribasi matam khargi matungda matam khargi hadi matam gi khonglagi matungina athuba matam de yasanaba madi soidan porakhineba solution amadi soidan lagini laigraba matung jida akhoina ngasigi selthum gi phibam ta yongna sokthagrabase masi akhoina karamba phibam amuk thambang amgadoribno that is our concern akhoina haning ise aduna tasengnamak aina journalist ama oina ina feel tokjaba matam dadi central government da su miyoba kaubunina modu su concept torom ngani ngangna ba mayam se prithvi gi country khodimak dagi ngangna raiba khuding maksing se moi loin taram ngani so that they might have taken some measures ko soidana maki masi loisana ba thawrang kharadi lokhalam gani pokchen se ne lokhatpra lokhatabra dudi lotion gada ba moi initiative effort to the madu soidana mami tarakani edana ai thamjage Erga tanganari ori shanari kogi MLA singsu
ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯝꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯏꯂꯣग ꯏज ꯗ ꯑꯣꯟꯂꯤ ꯋꯦ ꯗꯥꯏꯂꯣग ꯁꯥꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟꯁꯦ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯤꯗꯤꯌꯦꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜꯒꯤ ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯅꯦꯜꯂꯤ ꯂꯩꯕ ꯂꯣꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯏꯃꯤꯗꯤꯌꯦꯠ ꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯋꯤꯗꯤꯟ 5 to 6 monthsꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯇꯜ ꯇꯧꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕꯅꯦ ꯁꯤꯑꯦꯝꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯟꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯦꯒ꯭ꯂꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯣꯖꯥ I, as a right thinking member of our society, I have been patiently and gently listened. I panelist Sipsana Giga Congress ki colleagues nga buying side kita say. Ado I, as a media man, as a journalist, what I feel, perhaps it may be my last song also. I na pause ba kharale. Yes, Prime Minister is kanano. Bharat by state khuding maki chief minister sing sigi makok na. Many of our people are talking about Honorable Chief Minister Biren is our leader. Of course, it is not. Prime Minister is the only leader. He is not the Prime Minister of the BJP. He is not the Prime Minister of a particular community. He is the Prime Minister of our country. So that whatever a Prime Minister has spoken, that is an order never. Chief Minister amana ngangiba, Prime Minister amana ngangiba say order never. Akoina paumi yemoina Chief Minister adu pau, Chief Minister adu tau hairagadi ko. Madu thabak to ontok to sungaya deb. Akoina filter ready. Lies and false promises ta. Aran ba amasong false promises ta lebak mayam sibu hinghan ba aduguma politician di koi ohening deba. Yam ware ba. Taseng na violence solves no problem. Hingsa na kailangan mo ito sa santi si ko porok pa si yaro eba. Adon akoy na appeal to ng madi both at the center and the state. Akoy na haning madi the law of a wise man, that is the tree of life. The fruit of the righteousness, that is fountain of life. Adon akoy na pami di kari pami. Do something worth writing. Write something worth doing. Ado etadi a good human being say will never die heaven ever. They must always be remembered through their good deeds. Please do the good deeds. Let it be the Prime Minister of the country, let it be the state leader. Loina mak parallel government ni at the center, in the center dasu BJP is in power and Manipur dasu aduna lebak mayam sigi nuksibiraga yengaga dola deligi wafam loina mak thadok piraga I am the Prime Minister of the country. I am not the Prime Minister of the BJP. I am not the Chief Minister of the BJP. I am the Chief Minister of the state. Adumay na kanbiraga. We born only once, not twice. Aduna tungdala kadaba mirol khuding maksing jina kawam dana leho gadaba adugumba political figure amakak akoina khongjom de ningjing bagum adagidi koigi 13 August ningjing bagum sumaina sumak leho yaba top we are expecting from the center and the state aduna neglect away na mama mayam na khanaragasu hojikti health sector da private hospital private school sing the business da lambi se hojik national highway connecting Imphal and this thing Silchar through Ziribam, then national highway Dimapur lambi si hojik freedom oidrabaneba Hoji ho ising chaw budigi akogi maya Imphal lambi ai phubala dagini moirang kendra gi manung ni adugi loktak mapan da leiriba kogi nga pham phudu maksing se loi top fu obaneba masi economic constraint mama economic ki awama mama kano sin ngami sing si da fawe yango akogi khun maning si chinga ka sulap na deba hoji ubaya da ba mayamam leba madugi lo ubaya da ba mayam sing dugi awaba adagi di lanji horok padagi sena khaina kar ba mama masa masin manau mapa ko bo phangdraba ima ko bo sum mayam sing sigi wakhan mayam sing se khaluraga akoi di amaga ngang ba chaina ba ama ma tawraga su yes for time being obiro but what we want is to be the greatest and strongest man in the world.
पृथ्वी क्वाइदगी कनबा क्वाइदगी शक्ति लेबा मीदु ओइबियोबा अदु ओइननबगी लंबी अमत संजन बिरगा सेंटर नसु मणिपुर मियामना सेंटर ना मणिपुर बु मिराय बिरे न खलिबसे मसी खलनदननबा इमीडिएट एक्शन नम्मा खते हजिक चीफ मिनिस्टर ना व्हाटएवर हाइग्रबनिना मधु ऑर्डर मनेना लेबाक मियाम द खलन बिरो शांति पुरक बिरो अदुना पुनमक्सिगी अवाबसे इन द शॉर्ट टाइम द मधु पुबिरक ngамbo orison noise this is what I feel sorbala just second amani gata I yan aroi basu round oire adum thambiyo jage as a senior journalist aro begoina jai mot phongdo piyo I mot yam ten ha haizage bako what better place than Manipur I born in Manipur prithvi da koi na salura so I ging angon da khwai digi sarga se I gi pongna pham lamdam jine sidege na pham like tep sorbala na ngasai haiba pot amakak I am to remind us of political party ki luching bo winning bo osino leader amadadi political leader amadadi public interest hai that is more important than personal interest yam thi maro hai loina khangna ra bang aktani law of the human beings hai myoi basing se na waraga लेरिबा मयामजिंग से खांब ngamaktreena राजनीति तौरपनेबा मदुगी नुक्सिबदु द युमफम ओरगा राजनीति तौबिरोबा धर्म लेबा लुचिंग बाय ओइदोइनेबा को आइना मणिपुर मियामना मणिपुर की चीफ मिनिस्टर पुकचेन सेंबा अदगिदी प्राइम मिनिस्टर ऑनरेबल नरेंद्र मोदी से पुकचेन सेंगे सेंगदेना हारिसे साइ मतांग साइ कनो थाइजगेबा देयर इज टाइम फॉर एवरीथिंग लान तबगी मतम सुलै शांति परपै सुलै कपगी सु नोपगी सु हौबगी सु लोइबगी सु लोइनमक लैबा लुरिबदी भारत संविधान से रिजिड ओइदेबा एमेनेबल ओएबा न्यूब खुसु एमेनेबल ओइसे हैबनिदा व्हाटएवर द पब्लिक ओपिनियन डेमोक्रेसी दा सरकार पाइरिबा मयाम न कावरोइदबदी पब्लिक ओपिनियन से मसिदगी नाथैरग सलबा सरकार दो एग्जिस्ट सुटोक तौरोएबा अदन अखोय के सेंसर अपील दे अते करीम नते जापान की समुराय हबे इतिहास टू द लेयबा को कमाइन हागे दा आवर्स वर्ल्ड टुडेस वर्ल्ड इट इज नथिंग बट द प्रिपरेशन फॉर द नेक्स्ट वर्ल्ड मथंगी मपोक अमा मदुगी संसार अमा सेमने नबगी दमक अखोय हिंगिबनी राजनीति तोबो ओगेरा डॉक्टर ओइबो ओगेरा एनी सिंपम द लेगेरा मदुगी खोंगुल लमक अखोयना थाबा होरमिबनेबा अदुना मणिपुर सरकार ना सेंटर ना पुकचेन सेंगी सेंगदे हैबसे कनम मतम दा अखोयना रियलाइज तौगदगे से द अथॉरिटी होजिक लेदिबा मणिपुर दा अनरेस्ट ओइबसे शांति पुरनबगी मतंग दा आइन जर्नलिस्ट अमोइन आइगे ओइबा अपिक वाखल मकक थमजौ हारगदी द ओनली अथॉरिटी टू स्पीक हु कुड स्पीक द ऑर्डर टू एंड इट इज ओनली द सेंट्रल गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट जन सोइदन ओगदबनी अदुन सेंट्रल गवर्नमेंट की फिरेप अमा माइट हैव रियलाइज्ड बाय आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर अदुन मदु की खोंजन दो मदु थून संजन बिरेरगा आइन साइ वाफम अमा हाइजगिबा डू समथिंग वर्थ राइटिंग राइट समथिंग वर्थ डूइंग हारिब वाफम से मसिम तंग आई मयाम द अपील तौजरी